Bir ay geçmişti. Şehir artık huzurluydu. Limandaki karanlık sular sakinleşmiş, çatılardaki rüzgar bile daha yumuşak esmeye başlamıştı. Ama Duman ve Çakıl için bu huzur sadece kısa bir molaydı. O akşam eski saat kulesinin yanında buluştular. Çakıl kulaklarını dikti. "Geldiler," dedi. Gölgelerin arasından iki kedi belirdi. İlki sarı beyaz tüyleri pırıl pırıl, yürüyüşü son derece zarif bir kediydi. Adeta her adımını ölçerek atıyordu. "Ah sevgili dostlarım," dedi yumuşak bir sesle. "Sizi görmek ne büyük bir zevk." Bu Limon'du. Sakin, kibar ve tam anlamıyla bir Fransız beyefendisi gibiydi. Hemen arkasından biraz çekingen adımlarla bir başka kedi geldi. Gri beyaz, hafif kırçıllı tüyleri vardı. Gözleri sürekli etrafı kontrol ediyor, en ufak seste irkiliyordu. Merhaba," dedi kısık bir sesle. Bu da Necati'ydi. Duman hafifçe gülümsedi. "Hoş geldiniz," dedi. Çakıl kuyruk salladı. "Nihayet ekibimiz tamamlandı," dedi. Limon etrafına bakındı. Şehrin enerjisi değişmiş. Daha dengeli ama hala anlatılmamış hikayeler hissediyorum. Necati hemen araya girdi. Anlatılmamış hikaye derken, tehlikeli şeyler mi?" dedi. Tam o sırada aşağı sokaktan bir gürültü koptu. Teneke kutular devrildi, bir şey hızla koştu. Dört kedi aynı anda aşağı baktı. Küçük, gri kahverengi kırçıllı bir yavru kedi, bir balık kılçığını ağzına almış, arkasından koşan iki sokak kedisinden kaçıyordu. "Hey, beni yakalayamazsınız," diye bağırıyordu. Yavru kedi bir çöp kutusuna çarptı, takla attı ama anında ayağa kalktı. Hiç durmadan koşmaya devam etti. Son anda bir sıçrayışla duvara çıktı, oradan da çatının kenarına tutundu ama kaydı. "Dikkat!" diye bağırdı Necati. Duman anında harekete geçti. Yıldırım gibi atıldı ve yavruyu düşmeden yakaladı. Yavru kedi bir an şaşkın kaldı. Sonra sırıttı. "Vay be, uçuyordum az kalsın," dedi. Çakıl gözlerini devirdi. "Uçmak değil, düşmek üzereydin." Yavru kedi hiç utanmadı. Aksine gururla göğsünü kabarttı. "Ben Şakir," dedi. "Mahallenin en hızlısı." Limon zarifçe yaklaştı. "Memnun oldum küçük bey." Şakir başını eğdi. "Sen bayağı havalısın ha." Necati temkinli bir şekilde yaklaştı. "İyi misin?" "Tabii ki iyiyim," dedi Şakir. "Benim gibi birine bir şey olmaz. Duman biraz dikkatli olsan fena olmaz," dedi. Şakir omuz silkti. Macera olmadan hayat sıkıcı. Bu söz üzerine Çakıl ve Duman kısa bir bakış attı. Limon hafifçe gülümsedi. "Sanırım aradığımız ruh bu," dedi. Necati hafifçe panikledi. "Aramıyor muyduk ki?" Çakıl sırıttı. "Artık arıyoruz," dedi. Şakir heyecanla etraflarına baktı. "Siz de mi maceracısınız?" dedi. Duman sakin bir sesle konuştu. "Biraz." Şakir anında karşılık verdi. "Küçük ama hızlıyım," dedi. Necati hemen itiraz etti. "Ama o çok küçük," dedi. Şakir'in gözleri parladı. "O zaman ben de varım," dedi. Çakıl güldü. "O kesin." Limon düşünceli bir şekilde başını salladı. "Her ekibin biraz kaosa ihtiyacı vardır." Duman derin bir nefes aldı, sonra hafifçe gülümsedi. "Peki Şakir," dedi. "Ama kurallarımız var." Şakir yaklaştı. "Ne kuralları?" Çakıl parmağını kaldırdı. "Önce dinleyeceksin." Limon ekledi. "Düşünmeden hareket etmeyeceksin." Necati utangaçça söyledi. Ve tehlikede yalnız kalmayacaksın." Şakir bir an düşündü. Sonra genişçe sırıttı. "Tamam. Ama ben yine de biraz yaramazlık yaparım." Duman gülümsedi. "Onu tahmin ettik." 5 kedi çatının üzerinde yan yana durdu. Şehir onların önünde uzanıyordu. Sessiz ama asla sıradan değil. Rüzgar hafifçe esti ve şehrin çatılarında yeni bir efsane doğdu